Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Inna tariqa syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun fasma' laha ma muthila. Inna tariqa setuhuni jalan beragama berislam yang seharusnya dilewati iku syariatun ono syariat. Enggak boleh orang meninggalkan syariat. Wudu'e kudu bener, sholate kudu bener, sesucine kudu bener, golek nyambut gawe sing halal ya kudu sing bener. Wa tariqatun lan tariqah. Terus lek zahire wis bener, noto atine bener, ikhlas krana Allah, dendam ilang, riak-riak ilang, dengki ilang, itu urusan tariqah. Wa haqiqatun lan hakikat. Nek wis tariqah nemu hakikat. Apa hakikat itu? Hakikat itu setelah sampean beribadah taat kepada Allah sebaik-baiknya, zaman sadar betul kebaikan itu bukan milikmu, sukses itu bukan milikmu, semuanya milik Allah. Serahkan semuanya kepada Allah, jangan pernah klaim merasa yang paling baik, karena kebaikan hanya milik Allah. Kalaupun setelah itu enggak dipuji orang, enggak apa-apa, karena memang yang berhak dipuji, yang sempurna hanya Allah. Sampai di sanalah Anda mencapai hakikat. Hakikat itu zahiri yang beramal sampean, tapi sampean enggak boleh klaim, sebab sejatinya semuanya milik Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Ada hakikat tanpa syariat. Enggak usah sholat, enggak usah sembarang kabeh Allah kok. Itu namanya hakikat tanpa syariat. Kalau yang model yang benar, sholat sembarang, perintah Quran hadis dilakoni, setelah berhasil dilakoni semua, zaman sadar sepenuhnya, bukan kebaikanmu, bukan kehebatanmu, bukan kekuatanmu. Jangan klaim, jangan sombong, semua milik Allah kok. La haula wa la quwwata illa billah. Hakikat itu bukan tarkul amal, tapi hakikat itu nisyanul amal. Kayak wong ngising itu. Hakikat itu bukan tidak ngising. Ngising ngetokne taek, tapi dia benar-benar nyun sewu, lego sama sekali, rela sama sekali kalau kalau taek itu terus kenyut neng kali, hilang. Nah mirip-mirip kayak begitu. Tokno taekmu tanpa harus getun. Manrek sakmono tak tokne. Aja ngono. Saman sedekah 1 juta, 2 juta, 5 juta tokno. Tokne sak-akeh sak butuh-butuhe. Bangunan sak kuat-kuat neng. Enggak usah gelo, enggak usah apa-apa, ya. Itu semuanya milik Allah, kembali kepada untuk agamane Gusti Allah. Enggak usah gelo, enggak usah apa. Nah, itu zaman jenenge dalam beramal mencapai hakikat. Sing salah paham lah ra usah nyumbang kabeh takdir. Lek takdire dadi, lek takdire pondok TPQ madrasah dadi, nek pancen takdire dadi masih rata sumbang lah yo dadi. Iku sok hakikat tapi ninggal syariat. Syariat tanpa hakikat gak tak bangun, gak kira dadi. Pancen ndak yo nyumbang tenan, tapi klaim saya, itu jenenge syariat meninggalkan hakikat. Nek hakikat tanpa syariat, rasah nyumbang,
Masih gak tak tumbang pangeran maha kuwasa. Takdire dadi lek ya dadi. Itu hakikat tanpa syariat. Yang ya syariat ya hakikat ente nyumbang, ente bangun saapi-api, sakuat-kuate. Nah setelah jadi jangan klaim itu kebaikanmu. Jangan klaim itu prestasimu. La haula wala quwata illa billah. Ngerti ya? Itu apa? Bersyariat mencapai hakikat. Nah, orang baik itu bukan orang yang tidak ayu. Orang baik itu ayu tapi rausah gemayu. Orang baik itu sugih tapi rausah semugih. Ini loh. Ganteng tapi rausah metesek, rausah metuwek, rausah kemlinti. Ya, pinter tapi rausah keminter. Bukan enggak boleh pinter, tapi rausah keminter. Deal. Serahkan semua kepada Allah, tapi bukan berarti ninggal syariat. Fasma mongko ngrungokno sapa sira laha kanggo mengkono-mengkono syariah thariqah hakikat ngrungokno ma ing bareng musila kang wis den contohake apa ma lamma bayyana tatkalane wis mertelaake sapa musannif ma ing bareng yatarattabu kang dadi kaurut-urut apa ma kaurut-urut itu bahasa sekarang yang menjadi dampak menjadi akibat lamma bayyana tatkalane mertelaake sapa nazim ma ing barang yatarattabu yang menjadi akibat dampak opoma alat takwa atas takwa lek takwa engko akibate ngene lek nuruti nafsu akibate ngene kan ngono wa ala ittiba'il hawa lan menjadi dampak krana nuruti senenge nafsu. Nah, setelah menjelaskan itu atba'a mongko ngetut mbureni sapa nazim huma ing taqwa lan ittiba'ul hawa bidzikri turuqis suluk kelawan nuturake dalan-dalane suluk itu apa melewati jalan yang memang harus dilewati untuk menuju ridhone Gusti Allah. Sama enggak ngelakoni sholat, enggak ngelakoni wudu, enggak ngelakoni ibadah, enggak ngelakoni syariat, jelas enggak diridhoni. Wong yang diridho itu ngelakoni syariat Islam kok. Inna dina indallahil Islam. Wis sholat, wis wudu, wis sembarang. Tapi hatimu sombong, riak, munafik, dengki, dendam, kotor, ya enggak akan diterima Allah. Ya, mesti syariat dilakoni, hati kudu diresii. Itu thariqah yang harus dilewati, harus disuluk, harus dilalui menuju ridhone Gusti Allah. Setelah sampean iso ngilangi dendam dengki satunggalane, jangan klaim aku. Sampean itu ngibadah enggak dalam rangka mulia-mulyane awakmu. Sampean ngibadah enggak dalam rangka ngunggul-ngunggulne awakmu. Sampean ngibadah enggak dalam rangka nyucek-nyucekne awakmu, cek dianggap suci, lalu diambung-ambung tangane. Ibadah itu untuk Allah, bukan untuk hebatnya dirimu. Kalau sampean ngibadah wiritan gaya hebatnya awakmu, iku jenenge ngelakoni syariate pangeran, gaya ngunggulne awakmu, syariate pangeran kamu gunakan untuk ngunggul-ngunggulne awakmu.
Iku jenenge nyembah awakmu karo syariate Gusti Allah. Nah, jenenge yo duduk nyembah Allah dan belum sampai ridhone Gusti Allah. Lah piye singkirkan akumu, singkirkan ananiyahmu, singkirkan nafsumu, tatap dengan jelas tegas wajjahtu wajhiyah, madepe mung nang Gusti Allah, tidak madep untuk kepentingan diri sendiri. Ngerti ya? Lek wis ngono, sampean retas itu, sampean lewati itu, disitulah sampean diridhoi Gusti Allah. Diridhoi sebab wis nglakoni syariat, diridhoi sebab wis ngresiki kotoran hati, diridhoi sebab sudah la haula wala quwwata illa billah. Kabeh nek Allah. Lillahi ma fis samawat. Kabeh ning langit bumi dudu namu nae Gusti Allah. Inna lillah, kita pun juga milik Allah. Jangan pernah klaim itu hebatmu. Ya. Salah satu cara untuk mengikis sok didik-didik aku, itu berorganisasilah. Organisasi itu kerja kolektif. Kalau akhirnya sukses, semua enggak bisa klaim saya, enggak bisa. Semuanya lebur tersembunyi di situ. Masing-masing pengurus tersembunyi lebur di situ, tidak bisa klaim ini sukses saya. Kayak kita merintis pondok begini, bertiga, andai akhirnya Sabilo Rosad besar, saya enggak bisa klaim saya. Ki Warsito juga enggak bisa klaim saya. Ki Murtadho almarhum enggak bisa klaim saya. Bisa-bisa ini besar karena jasanya Ki Murtadho, karena jasanya Pak Warsito atau santri atau pengurus, lurah pondok, atau bunyai, atau stakeholder, mitra, dan seterusnya. Itu salah satu cara untuk mengikis aku. Ojo didik-didik aku. Ya, itu namanya nyembah awake dewe, musyrik. La haula wala quwwata illa billah. Idkrono biha kelawan mengkono-mengkono syariat, thariqat, terus apa? Hakikat. Dengan itu semua yatayassaru, jadi gampang. Apa sing jadi gampang? Ri'ayatut taqwa, ngrekso takwa, wajtinabul hawa, lan ngedoi senenge nafsu. Faqala dawuh sapa nazim, piye lek dawuh, innat tariqa syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun fasma' laha ma muthila, yakni negesi sapa nazim anna tariqa setuhune dalan al-musila kang bisa numekaake lil akhirati maring akhirat iku pertama syariah. Kudu enggak boleh orang meninggalkan syariat. Nomor loro wa tariqah. Nomor telu serahkan semuanya kepada Allah wa haqiqah. Fasma mongko ngrungokno sapa sira, ngrungokno tamsilal qaumi ing oleh gawe perumpamaan kaum. Kaum itu maksudnya ulama ahli tasawuf. Ngrungokno
oleh gawe perumpamaan para kaum, gawe perumpamaan laha maring mengkono-mengkono thariqah syariah thariqah hakikat. Wa huwa utawi tamsil iku ma barang sayadkuru kang bakal nutur sapa nazim hu ing ma ba'du sause iki. Wa'lam lan weruwa sira rahimakallah annahu setuhune kelakuan iku la buddha ora kena kudu ora kena lisaliki thariqil akhirah kanggo wong kang lewat kanggo wong kang ngambah dalan akhirat minal jam'i ngumpulake orang yang sedang menapai jalan akhirat ben selamat tidak bisa tidak dia harus mengumpulkan memadukan baina hadhihi salasah antarane iki telung perkara. Dan dari dulu cirinya kaum ahlu sunnah wal jamaah itu mesti berusaha mencari titik temu, dipadu. Jadi kalau di luar ahlu sunnah, kayak khawarid, wis letterlek dohiri syariat, lepas thariqat hakikat. Sing golongane al-halat, saya Siti Jenar, hakikat, lepas syariat. Nah ahlu sunnah wal jamaah tetap saja, tiga-tiganya mas, enggak boleh ada yang lepas. Ono sepet, ono batok, ono klopo. Sama enggak mungkin batok tok tanpa klopo nggih apa. Klopo tanpa batok, tanpa sepet ya piye, ora iso wae. Nah, tiga-tiga dari dulu ahlu sunnah jamaah telaten. Kalau aliran ekstremis, ekstrim kanan, misalnya syariat tok tanpa hakikat. Ekstrim kiri hakikat langsung tanpa syariat. Kalau ahlu sunnah jamaah dalam hal yo Islam, yo nasionalisme, yo njogo agama, yo njogo negara, kita ahlu sunnah tetap di tengah, rangkum semua. Negaramu bubar, agamamu bubar. Agamamu bubar, negaramu gak ada artinya. Untuk apa bernegara tanpa agama? Mesti dua-duanya. Tuh. Yang kelompok sebelah, yang satunya nasionalis pol tanpa agama, sekuler. Yang satunya agama pol tanpa nasionalisme, radikal untuk suatu keyakinannya, dia rela membunuh sesama anak bangsa. Orang yang mabuk dengan agamanya. Mabuk dengan agamanya membahayakan negaranya, mabuk dengan nasionalismenya juga membahayakan agamanya. Nah, NU tetap saja dua-duanya. Terus senantiasa ada sponsor dari luar, baik yang kepingin merusak Islam atau kepingin merusak Indonesia. Yang nasionalis pol, sekuler, liberal, itu dapat sponsor sokongan dana dari luar. Dana tak terbatas. Yang dalam tanda petik agama pol, Pancasila dikafirni. Hari ini Deddy Corbuzier mewawancarai anak alumni Suriah, ada buku di internet, isinya polisi kafir, tentara kafir, ya fatwa Wahabi itu, ya terus membunuh polisi wajib, membunuh TNI wajib, membunuh ulama yang enggak sepaham hukumnya juga wajib, lagi nyebar. Nah, yang ekstrim kayak begitu juga ada sponsornya, dan semuanya dalangnya enggak jauh-jauh dari Arab, yakni Israel.
botohnya Amerika. Wis ngono tok. Jadi yang kelompok kanan duitnya enggak terbatas, kelompok kiri duitnya enggak terbatas. Lembaga-lembaga, yayasan-yayasan, ma'had-ma'had yang milik kelompok kanan. Begitu bisa berdiri di suatu titik, dapat izin. Udah enggak usah lama-lama. Nanti lingkungan itu terborong semua tanah itu. Semahal apapun, wong memang duitnya. Umi itu di kantor PWNU pernah bareng-bareng saya dengan Intel ditudoi akan Intel duwe alat punya pengen di tracking nomor sinten coba nomornya Fulan di tracking thread Fulan punya rekening di sini ono di alat trackingnya Intel. Buka ini, trade sekian triliun. Jadi sorot dadi wong NU. Sing kono didanai kok asing, sing kene juga didanai asing. Ya. Sing kene nyerang NU, sing kene nyerang NU. Enggak ada enggak ada sponsor dana. Wis ngono tok. Dan ketika lembaganya enggak bisa maju-maju, terus dikritik. Sampai orang NU sendiri juga mengkritik, enggak nyumbang ngeritik. Apa TKN NU enggak maju? Apa MI NU enggak maju? Apa SMP NU enggak maju? Apa pesantren NU enggak maju? Tapi enggak apa-apa. Allah ma'ana. Allah bersama kita. Enggak usah khawatir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan ngertiya sira rahimakallah annahu setuhne kelakuan iku labudda ora kena ora lisaliki tariqil akhirah kanggo wong kang nglewati ngambah dalan akhirat ora kena ora minal jam'i ngumpulake baina hadhihi salasah antarane iki telung perkara. Kudu telu-telune mas, syariat, thariqat, hakikat. Wa adami ta'til, lan ora kena ngosongake lisai'in maring suwi-wiji minha saking mengkono-mengkono telu syariat, thariqat, hakikat. Ojo sampai syariat tanpa thariqat, ojo sampai thariqat tanpa syariat, ojo sampai syariat thariqat tanpa hakikat. Wadzalika utawi mengkono-mengkono ora kena dikosongake, kudu dikumpulne kabeh. Iku li annal haqiqata krono setuhuni hakikat bila syariatin tanpa syariat batilatun iku batal. Wong ra salat ra wudu jarene kabeh takdir. Batal Mas niku. Suwe-suwe tak cekel tak kamplengi. Takonlah dhek, nyapa ngamplengi aku? Hah? Nyapa ngamplengi aku? Tak jawab, takdir. Wong sembarang-barang kok takdir. Kamplengi ae. Syariat hakikat tanpa syariat batal. Was syariatu utawi syariat bila hakikatin kelawan tanpa hakikat
iku atilatun kosong. Jasad tanpa ruh. Ya apa jasad tanpa ruh? Ruh tanpa jasad. Hakikat tanpa syariat, ruh tanpa jasad, syariat tanpa hakikat, jasad tanpa ruh. Ya. Misalul awwali utawi contoh yang pertama. Apa yang pertama? Hakikat tanpa hakikat tanpa syariat. Contohnya piye? Antakula yen to ngucap sapa sira li syakhsin maring suwijine wong, Mas sholli sholata Mas. Fayaqulu banjur ngucap sapa syakhsin laka maring sira la hajata ila salat. Ora perlu salat. Krana mlebu swarga utawa ora iku wis takdir. Sregep salat takdire neraka panggah neraka. Ra tau salat takdire swarga panggah swarga. Moro-moro jawab ngono ya. Dek hakikat tanpa syariat. La hajat ora perlu ila sholati salat li anna sa'idul azal. Krana sedune wong kang bejo iku bejo sejak azali. Artinya memang takdire bejo. Fa ing kunta lamun ana sapa sira iku saidan pancen wong bejo ditakdir bejo cakal ta mongko mlebu fa ing kuntu lamun ana sapa ingsun ana iku saidan wong kang bejo cakal tu mongko mlebu sapa ingsun al jannata ing swarga wa illam usolli senajan ora salat sapa ingsun. Wa illa lamun ora ditakdir bejo dakhaltu mongko mlebu sapa ingsun annara ing neraka wa in shallaitu senajan salat sapa ingsun. Iki jenenge hakikat tanpa syariat. Wa misalus saniyah utawi contoh yang kedua, apa yang kedua? Hakikat syariat tanpa hakikat. Man yaiku wong ya'malu kang amal sapa wong li ajlil jannah krana arahe ngarep-ngarep swarga. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong laula amali lama dakhaltuha. Laula amali lamun ora ana ngamalku lama dakhaltu yakti ora mlebu sapa ingsun ha ing swarga. Aku sukses mlebu swarga iku Mas yo karena amal saya. Iku jenenge syariat tanpa hakikat. Fahadhihi utawi kang kaya mengkene iki iku syariatun syariat atilatun kang kosong. Wa makna kauniha utawi makna anane kosong. Apa yang dimaksud kosong itu? Iku anna wujudaha ka'adamiha. Wujude syariat sing ngene iki kaya ora anane syariat. Ada atau enggak ada sama. Karena tanpa substansi, tanpa ruh. Li'anna dukhulal jannah krana setuhune mlebu swarga iku bi fadlillah sebab fadhole Gusti Allah. Mlebu swarga itu krana oleh fadl anugerah dari Allah. Ngene lho Mas, ngono. Dhewe iki amal sempurna gak iso. Mulai nyambut gaene halal murni sulit.
mulai bacaan, gerak, bener 100% juga sulit. Mulai noto hati, madep, manteng, khusuk, mulai takbir sampai salam juga sulit. Ngilangi dendam, dengki, riak, munafik juga sulit. Tapi sesulit apapun wong pancen diperintah, yo kudu tetep dilakoni sing jenenge salat iku. Nah, tapi setelah ngelakoni ojo klaim aku mlebu swarga krana amalku. Enggak bisa Mas. Wong nyambut gaene gak sampurna, campuran subhat. Salate gak sampurna, kadang macane kliru. Noto atimu gak sampurna, sik ana riyae, ana dengki. Kalau sampean klaim mlebu swarga krana amalmu salah. Tapi kalau sampean diperintah enggak ngelakoni juga salah. Lakonono perintah itu, dan kalau akhirnya diterima Allah masuk surga, yakinlah itu karena anugerah Allah, karena kemurahan Allah. Zaman murid TK, diwai PR, diwai tugas, kon gambar mobil, wong jenenge bocah TK, gak ono gambare sing sampurna, sing rodone rodok menceng, sing ya wis ngono kuwi. Tapi wong diperintah tandang, sak kelas kabeh gambar mobil. Nah, terus karo gurumu dioleh-olehi 100 kabeh, 100. Ini gini, Deki 100. Mulai muarem, hore aku oleh 100. Saman dioleh-olehi 100 diterima, diarani bener kabeh. Itu bukan karena gambarmu sempurna, ya krana murai gurumu. Ngerti ya? Jadi sampean diterima bukan karena hebatmu, krana anugerah murai gurumu. Tapi sampean enggak gambar ya salah wong dhewe tugas kok enggak dilakoni. Nah, tetap saja harus syariat dilakoni. Tapi serahkan semuanya kepada Allah. Jangan klaim itu prestasimu. La haula wa la quwwata illa billah. Paham ya? Tuh. Li'anna dukhulal jannah krana setuhne mlebu swarga iku bi fadlillah sebab anugerah Allah, enggak semata-mata hebatnya amal. Lil hadis syarif krana ana hadis kang mulya. Was syariah utawi syariah hiya ya syariah iku al ma'muratu perintah-perintah allati amara kang wis perintah sapa Allahu Allah biha kelawan ma'murat wal manhiyat lan larangan-larangan allati naha kang wis nyegah sapa Allah anha saking mengkono-mengkono manhiyat. Apa sih syariat? Syariat yo kabeh perintah Allah, kabeh larangane Gusti Allah itu kita patuhi, itu namanya ngelakoni syariat. Wa tariqatu utawi tariqah iku al jaryu mlayu ala dzalika ing atase mengkono-mengkono syariat. Jadi nyun sewu, sampean arep ning Jakarta, sampean wajib nglewati dalan menuju Jakarta. Nek sampean arep ning Jakarta terus ngetan, engko teko Banyuwangi ora teko Jakarta. Ya, sing bener sampean tetap harus ada di jalan yang memang itu jurusan ke Jakarta. Nah, itu kalau zaman wis roh dalan menuju Jakarta, itu namanya zaman wis paham syariat, ada di dalam syariat. Terus zaman setelah ada di jalan situ menengai ora mlaku, ya ora teko Mas. Wis bener dalane, betul iki jalan menuju Jakarta iya, tapi menengai ya ora iso teko.
Pengen teko kudu melaku kanthi hati-hati di jalan yang memang diyakini menuju Jakarta. Itu lo jenenge toriko melaku tori. Zaman melaku tapi dalane keliru enggak teko Jakarta. Dalane bener tapi ndolok menenge gak melaku. Ya enggak teko Jakarta. Meneng ngawur rambu-rambu satu jalur mau trombolai. Lampu merah mau trombolai. Ya enggak teko-teko Jakarta. Bolak-balik ono urusan karo polisi, ya enggak nggawa etol. Ya enggak iso buka pintu tol. Ya, niate sembarange selama di perjalanan patuhi aturan lalu lintas. Haram jo dilakoni. Ngono. Syariat itu perintah agama, larangan agama. Thariqat melakuni, ngelakonine, ngono lho. Wa thariqatu iku al-jaryu mlayu ala zalika ing atase mengkono-mengkono perintah Allah wal amalu ya tegese ngelakoni bihi kelawan mengkono-mengkono zalik. Wal haqiqatu sedangkan hakikat iku nadharuhu oleh ningali wong ningali libawatinil umur maring piro-piro jeroane perkara. Jangan hanya memandang zahir, tapi juga harus memandang batin. Krana sing ketorone apik belum tentu jeroane apik, sing ketara elek belum tentu jeroane elek. Sing ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut, pleteng kuning penampilannya elek, kelambine elek. Tapi akhirnya itu yang diterima oleh ande-ande lumut. Bu sibu, kula mboten purun. Orang nak nyanyian ngono iku saiki. Bismillahirrahmanirrahim. Aja mung delok njabane, deloken jerone. Telek kamu lihat jeroane. Tiba-tiba mengandung unsur ini yang itu bisa mengurai tanah. Ya, akhirnya tanah jadi subur. Aja mung didelok alah telek aja mung. Ono apik plastik, apik plastik. Ketorone apik, enggak taunya malah merusak tanah. Lah ngono kuwi. Jadi orang jangan puas dengan melihat zahir. Ono gelang, kalung, apik-apik. Apik kalau untuk perhiasan, diteleh gulu apik. Tapi lek diteleh dapur nggih iris-iris brambang enggak berfungsi sama sekali. Lek ning pawon yang berfungsi sama yang benar-benar berfungsi iku malah lading teko pandhe elek-elek ireng-ireng. Penampilannya elek tapi nggih ngiris brambang oke. Nggih mbetheti iwak ya oke. Neng donya itu barang-barang yang tampilannya elek malah akeh gunane. Barang-barang sing tampile apik rapate ono gunane. Kelambi nggih acara manten apik regane jutaan. Ya tinggi beberapa menit nek di atas pelaminan. Iku engko mantene mlebu kamar tamu wis mulih kabeh, lawang dikunci, kelambi wis ora kangge. Manten goblok eman-eman. Mas ora dicepot jase eman-eman iki larang. Hah? Sing wedok ya goblok pisan. Sing lanang wis siap pedendengan gak karo-karuan. Dek ora dicepot gaun pengantin. Ora Mas iki kambi larang iki. Manjane manten goblok. Barang sing apik-apik tibake malah rapate ono gunane. Ya.
Man bojomu desa rada elek didik, wis prigel wis. Enggak canggung dia kerja. Esuk korah-korah masak blok-blok sembar. Mari ngono terus mari sarapan, wudu, salat duha, budal ngirim ning sing lanang dik-dik. Ning kono mari mangan bareng dikorai, ngono sik mbantu matun, mbantu macul bareng. Pancen wong wedok rada ireng didik desa pisan. Enggak canggung dia kerja. Jajal sampean rabio artis ngono. Terus kon korah-korah ya. Kon matun, kon ngirim sego ning sawah, enggak kira tandang. Ning donya semakin indah dipandang, semakin renek gunane. Isu niku donya. Makanya aja mung nyawang apa? Jopo. Hakikat iku nyawang jero. Nadharuhu ilal apa iku? Nadharuhu li bawatinil umur. Halo. Paham? Lek mbak-mbak kene iku ya syariat ya thariqah. Ya ayu disawang ya sedep, kelambi ya apik, penampilan ya kewes. Tapi wayah tandang ya tandang. Wayah korah-korah ya korah-korah. Dan dia pede karena ayu tenan. Masih matun yakin gak akan hilang ayune. Semakin kerja semakin tampil cantik. Ora usah khawatir. Lek ana sing ngono kuwi ketemu syariate thariqate sak hakikate. Wayu nggodhok mie ra iso wes. Jan piye? Saman ra gelem eman ayune. Gelem pikir-pikir, wah. Aku besok lek dadi bojone mbak kuwi lek jen amohno awakku. Wis macul ngarit nyambut gawe sik isah-isah, sik masak, sik ngepel, sik umbah-umbah, remekno aku. Piye? Puas nyawang bojo ayu, tapi awak remek. Awak remek kesel mlebu kamar nyawang bojo ayu wis gak iso nyapo-nyapo. Nyapa Mas? Ra nyapo-nyapo, awak kesel. Bismillahirrahmanirrahim. Wal haqiqah utawi haqiqah iku nadharuhu oleh ningali wong li bawatinil umur maring jeroane pira-pira perkara wa syuhudil fi'li nekseni penggawean mau kabeh minallah. Jadi hakikat itu bukan meninggalkan amal, tapi lihatlah, sadarlah semuanya itu sejatinya dari Allah, pertolongan Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Jadi bahasa saya dari awal itu, hakikat itu bukan tarkul amal, tapi hakikat itu nisyanul amal. Ya, ora usah nyawang amale dhewe. Sampeyan ngising ning kali taekmu metu kuwedhe kek mok sawang beh kowe maneman. Ngene jebule jan goblok. Ngono iki maneman. Disawang sampai adoh. Piye? Metu ya metu lega wis. Fa qauluhu ta'ala utawi dawe Gusti Allah taala ta'liman li ibadihi krana mulang marang para kawulane. Mana? Iyyaka na'budu. Hanya kepadamu kami beribadah. Ini ada syariat, ada thariqah. Mana syariatnya? Na'budu, kami menyembah, ngelakoni perintah. Mana thariqahnya? Madep panteng hanya kepada Allah. Iyyaka, hanya kepadamu, enggak tolah-toleh. Ya.
Mura'an iku den jaga diperhatikan fihi ing dalam iki kalimat iyyaka na'budu apa zahirus syariah zahire syariat kita diperintah ibadah li'annahu mangdurun fihi ilal kasbiz zahiri li'annahu krana setune iyyaka na'budu iku mangdurun den tingali fihi ing dalam iyyaka na'budu ditingali ilal kasbiz zahir maring ikhtiar zahir alladzi huwa fi'lul abdi yang mana ikhtiar zahir itu memang perbuatan hamba tapi wa iyyaka nasta'in hanya kepadamu ya Allah kami minta tolong saya enggak bisa mengandalkan amal saya memang saya diperintah ngelakoni tapi saya sadar itu enggak sempurna untuk bisa sampai ke surga yang aku andalkan hanya pertolonganmu wa iyyaka nasta'in hanya kepadamu kami minta pertolongan tidak dengan amal kami. Benar. Wis paham apa durung iki? Jadi iyyaka na'budu harus syariat thariqat tapi harus wa iyyaka nasta'in. Mura'an ikutin gateake fihi ing dalem kalimat wa iyyaka nasta'in apa sing digateake al haqiqatu haqiqat li anna fihi krana setuhune ing dalem kalimat wa iyyaka nasta'in hanya kepadamu kami minta tolong la haula wala quwata illa billah dalam hal ini tabarril abdi oleh lebaran lepas kawula lebaran lepas min hauli saking rekodayane dhewe wa quwwati lan saking kekuatane dhewe dalam pernyataan hanya kepadamu kami minta tolong ada makna ada kesan ada makna si hamba itu sadar kula mboten saged napa-napa la haula wala quwata illa billah. Nah lek wis ngono nanti andai sukses hamba itu enggak pernah klaim ini sukses kami. Wa syuhuda annal fi'la la yatimmu illa bima'unatillah dan dia menyaksikan menyadari bahwa perbuatan ibadah itu enggak akan sempurna kecuali dengan pertolongan Allah wa quwwatihi dan kekuatan Allah. Sampai kesadaran kesitulah namanya hamba itu sampai kepada kesadaran hakikat. Walhasilu kesimpulannya wajib alal abdi atas hamba apa sing wajib an ya'mala bijami ima amarallahu bihi ngelakoni sekabehane bareng yang Allah perintahkan wa yajtaniba jami'a ma nahahullahu anhu menjauhi semua barang yang Allah larang dari dia tapi lek wis ngelakoni perintah ngedoi larangan ora oleh aku ngono ora oleh lakinnahu la yulahizu anna amalahu huwa alladhi yunjihi namun dia tidak boleh melihat bahwa amalnya dialah yang akan menyelamatkan dia aja ngono ya lakonono tapi ora oleh melihat amalkulah yang akan menyelamatkan wa huwa alladzi yudkhilul jannah amal dialah yang akan memasukkannya ke surga aja ngono walaulahu lama hasala lahu dzalik andai tanpa amal niscaya tidak hasil
lahu baginya zalika surga. Jadi lek zaman ngamal tapi mari ngono terus meyakini sing nyelametne aku amalku, sing mlebokne swarga ning aku yo amalku, sing nggarakne hasil yo amalku. Nah, nek zaman di situ zaman memang syariat tapi tanpa hakikat. Ngerti ya? Bal balik yulakhidhu ningalono sapa wong bil amali dengan amal tadi imtithala amrillah biqaulihi nderek perintahe Gusti Allah karena firman-Nya fa'budillah mukhlisallahud din, sembahlah Allah dengan memurnikan lahu hanya kepada Allah ad-dina oleh nyembah mau. Wa in asabahu ala amalihi fahuwa mahdhu fadlihi. Jika Allah memberi pahala kepadanya atas amalnya tadi, maka sejatinya itu mahdul fadl, itu murni anugerah minhu dari Gusti Allah. Zaman gambar mobil elek dioleh-oleh 100, yakinlah itu enggak krono hebate gambarmu, karyamu, bukan. Itu murni murai guru murahnya guru TK, ya. Wa in aqabahu, jika Allah menghukumnya, fa mahdu adlin, itu murni sifat ngadil, adil minhu saking Gusti Allah. Gusti Allah ra kena diprotes, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah enggak bisa ditanya pertanggungjawaban tentang apapun yang Allah kerjakan. Qala al-Hasanul Basri, ilmul haqiqah tarku mulahadzati sawabil amal la tarkul amal. Ilmu hakikat itu apa? Ilmu hakikat itu Mas, tidak usah melihat, tidak usah memperhatikan ganjaran yang amal. Itulah hakikat. Bukan kok meninggalkan amal. Ya. Hakikat itu apa? Hakikat itu meninggalkan pola-pola apa? Hakikat itu tadi tidak usah memandang amal, bukan kok meninggalkan amal. Wa qala sayyiduna Ali karramallahu wajhah, man dhanna annahu bidunil juhdi yasil ilal jannah fahuwa mutamannin. Barang siapa menyangka bahwa tanpa bersusah payah beramal dia akan sampai ke surga, fahuwa mutamannin, maka orang itu orang yang tamanni, sedang ngelamun-lamunan kosong, harapan kosong. Wa man dhanna annahu bibadlil juhdi yasil ilal jannah fahuwa muta'annin. Dan barang siapa menyangka bahwa dengan mengerahkan segala upaya dia pasti sampai surga. Aku teko swarga iki Mas, krana sregepku iki, krana hebatku. Orang yang menyangka dengan mengerahkan upaya keras akhirnya bisa sampai surga, fahuwa muta'annin, maka orang itu orang yang menyengsarakan diri. Orang sing ngesel-ngeselne awake, orang yang bersusah payah, kesel, pus, kula mboten dilebokne Gusti. Iki swargaku, aku nglebokne sapa-sapa sak karepku to. Nah kula kan nglakoni perintah, emang nglakoni perintah kan demi hebatmu to, tidak untuk saya to. Wis kono. Kaya swarga dhewe kan. Oleh kesel tok Mas, ngotot syariat tanpa
hakikat. Man dhanna annahu apa yang atas tadi, man dhanna annahu bidunil juhdi yasil ilal jannah fahuwa mutamannin wa man dhanna annahu bibadlil juhdi yasil ilal jannah fahuwa muta'annin. Orang yang menyangka tanpa susah payah beramal sampai ke surga, itu orang yang sedang punya harapan-harapan lamunan kosong. Dan orang yang menyangka punya paham bahwa dengan mengerahkan upaya keras akan sampai ke surga, maka orang itu orang yang sejatinya hanya menyengsarakan diri. Karena pada akhirnya Allah kok yang menentukan surga atau tidak. Nabi ya ngono kuwi. Al-Fatihah.